Patalo fatu i le nei tai au ta ua. Tai au o whaia e le li. I tatu oli ma fia iai. O le tai au le e seta. Le aso o whaia e le atua. Whai longa i nai fu whanga o lona alofa la veai. Sa valo ia e perfetta. E tau nuu i le fio mai o le tatu o li o Yesu Christo. O le seta u fa manatu na ile to tu manu malo Yesu ma le tunga mau o tatu pati pati ile to ilalo le oti ai mai se le fa fuina o le fa mo ola o le fa o tanga wa mai le Yesu to tu mo le tangata fa tu tua o salamo fa maoni o le seta o le aso tatu te mafau fau fatasi ai ma le loto faafetai i le alofo faatamao le atua ma le taulaga uiga ese ua ia faia o ia auina mai ai lona alo e toʻatasi na te tauave tigā o tatou agasala e fai ai lona soifua ma togiola mo i tatou e faatalofa atu i le paia maualuga o le ekalesia samonei ma atunuu i fafo fatalo fatu le paia o le usonga ekalesia kerisiano i Samonei. Fatalo fatu foi le paia o Samoa. O mo fai ona maua mai le nei fasalalaunga. Talofa lava. O te fatu lo o te foi ma le nganga faalo le teni. A le whapuponga le nei o le tatou po kalame. O fai ngoina o le ina Vivi'i Ia. E fa leo le nganga faafetai le lango au tu le nei po kalame i lau afionga le minista o le piusili ma le matanga luenga o whainga whaiva faafetai lo toanga le lei ia manuia lau faafonga Samoa ia manuia le eseta au tu mo le seta o le nei tausanga. E leo le malosi. Not by power. O mau e tusi la apostolo non manatu. A fai ua maliu ke riso. Ma ua manu maloi mea umo. E leto e au mani malosi o matai e le tangata. Paule mea mana umia. Ia i loa le leia le tangata lona atua. Sa fuafua ngatae se rupapelu, le toi fauseina o le manu. O le popole le ausangi o tangata ngā lulue. Ai fai mai le profeta o Sakaria ia se rupapelu. E leo le fita. E leo le malosi. Ao loo nganga. Ua feta lai mai e le li o au. O le feau momoli leo le tala le lei mo le nei e seta. E leo le malosi. Au le fa moe i lo malosi. Ai e i loa le lei. Le atua i lo soifua mau me e fai. I le malenei. E mai le angango le atua le malosi. E le e fai ina le tangata fatu atua. O le aso le nei. O le aso le ori. Leo le atatala le tatou por kalame. E le au lotu e whakasai le pea. E le pese se lau fasu ma le wha. Ua so na ori o li nei lo loto ia Yesu. Ia manuia tele lau whafong. Yesu
le tau lunga o le siva pitu tāua leo po ula. Whapena fo le toi tū. Le tau lunga o ngā luenga whaola Yesu Kirisu. Ma o le vaenga sili leo na tāua o le ngā luenga whaola. O le toi tū mai le tūnga mau. O le vavenga sili leo le tala whasolo pito. O le taimi sili leo o whamauina. O le whatinonga sili o le tātou tongi ola. O le toi tū o whaima matuli manu o folfolanga le tala lilei. O le aua numero tasi o tātou tapo inga matali tonunga whapea tātou tautinonga. O puna mai le toi tū le ola fau. Le ola whawa vau mo le tangata tali tonu o whatu tua. O au mai le toi tū le mautinoa. O le tātou wola pea. O na o ia o soifua pea. Pe ana le aisi toi tū. Se manu e leu i ngā le sa tauro ma le maliu e Keriso. Wa au no foi le sa tauro ma se manusi. Tala ia le whenga inga fau. Pe ana le toi tū mai Keriso. Se manu e lea ngā le tātou whatua tua. Ma le tū mau i tātou i le ola. Fai mai le tala le apostolo Paulo. A ua whatu ina mai Keriso na ye uoti. O le melea. E leo se mea whalea o ngā lo tau ti ngā hele li. Fai mai le luai fai upo le pese 5 le whakasa. E leo le tu ngā maulo tātou li o Yesu. O manu mā lola vaia. O toi soifua mai. Whafafonga. O le alangi atu lau fai pese lau lotu e whakasa vini fau. Le pese le nei. Tātou te whataua whatasi e le toi tū mai o Keriso. Male e seta.
matamata i penga te whailangi, i whamanuianga e tele mo le seta. Ano noa i whaupunga o lo mo moli ai mo onga, ma whamanuianga alofa tangata i latu a inga ma latu wo. Tahua ia te au whaupunga le ne. Easter says you can put truth in a grave, but it won't stay there. O le whiau mo moli mai, e le ma whai o na tanuina e seisi whaavavau le mea moni. A lo whea ngai tātou ma whawhita auli lea. O le tau ma whai, e ta tanu le mea moni. Whai o tu tono le lotu. A ua malo ai whai ngā malo. O pūlenga li ma whai puli. Wha pena fo tu tono ma tanga luenga, ma whalapu tonga tu ma oti. A le tasi le na ata o le toi tū. Ua fiu le lalolangi e tau i lalo le tala le lei. Ai maise le muso e wha o le pio pio ma le fia pule. Na matuala vea ai o ane le papatiso i le whainga lea. E na ua muso e rota e whai loa le mea tonu. Ua manao e te tanu le sao. Wha pēa lava wharesaio matusi upu matoe ina. Lato te mawhaia o na tanu mia e wha le li. Whai mea tonu. Sa popole e foi whawhine lena lo uso e ole tunga mau. Ona te le maa. Na tu e whai maloka. Ale tala le lei mau whawhine. E o atu. Wa fuli e sea le maa. Wa le ma whai o na whanofo mau le upumoni le tunga mau. Sa to e tau ma whai e whause isi pepelo. Ma tongi tupe leo leo tunga mau. E nei alato uo e talai. Wa lato utuli ma moe. Ai o mai o na so mga oilo na tino. Pe tai, ua le ma whai o na ta ofi le salalau le tala. Lea ua o mai Samoa. Ua toe soifua mai o ia. E soifua pea o ia. O loo soifua o ia. O le tatalo. Ia o mai le toe tu ia Samoa ma ona tangata. Ina ia tātou fia e whai mea tonu. Pule ma le tonu. Tai ma le tonu. Ola Samoa le upumoni e fia e whai mea tonu. Ina ua mautinoa. Ua toe soifua mai o ia. E soifua pe lava o ia. O le pese o whai ngoina. Furi ese le maa. Ta lai mai o lo soifua o ia. Whafafonga le a pese atuai. Le au lotu e whakasā vai vasitai. Alleluia, o soifua.
pais tātou malolonga pupu. O na tātou toi o mai ei lea le vaenga lua o tātou pokalami. Toi fatalo fatu taliu mai tātou po kalame mo le vaenga lo no lua. Pea fi sanga le matangi. Ona sisi leo le la fala. E alu taluta le tai. Ona sisi leo le la afa. Talofa e mamoi manu ai watia e mala. O malo maloa le mai le COVID se fuluiva se o tātou tunu. O amata whano soifua o neo tātou tangata. O lea ngā whatia le la fala. O lea ngā whatia le la afa. Ngalu o whatitoto le tafo launga. O sui atoa le koviti o tāo langa. E oso le koviti le whai unga le luafi sifuluiva. Ma le amatanga le luafi lua sifulu. O tausi le susunga ya Samuelu areta. Morona fale tua o vaine areta. Le matanga luenga me tutisi sa longa e sa le longa e sa la fai. Ao iei o la alo i le universite Japani. Na ia usu ina ile pese me tutisi o fai ngoina. Ie su o le suafa lea. Ma lafo i siana whanau tingi. Ona la ngona. A whaina o la alo. Ao la na pese lea e wha malo si awai. E whai loa tuai, le malo si anga mana o mia mo taimi whaingatā, o le suafa o leli. O le la fo i lea, o mana o mia mo tātou, i le tātou fo launga. O le la e malosi e le tāsā, i le whatitoto ngalu ma peau malolosi, o tātou fo lau i nei. O le atai natu o le porkalame le pese, na usuina e Samuelu areta. E au alofa tuai le tātou pokalame. I le pa ia ma mamalu le atunu. Ua maua le COVID. E au alofa tuai foi le tātou pokalame. I e alofa tolia i mai o le tino. Ai mai se nisio le au fai ngā luenga. O lo si ngase i New Zealand. O le tatalo. Ia pai atu au fa mano lo tātou a lio Jesu Keriso. Ia te o tō, a o tō whea ngai ai mai o le tino. Whape fōi nā walo whatu, le por kalame le tina ia vaine, ma le whanau. Whapea inga uma o Samuelu areta. E na ua wala au le atua le tō lupe whalele, mo ana whe au. Ia manuia tele le por kalame, ma lau whaafonga Samoa.
ia tātou. Pea whatu stuse nei tangata, mana yuso nisi o tunu o leo whea ngai matau, e iei lea tunu le nei o Ukraine. Whai mai le tala mika, ta upe whai upe lua o le lima. O maia, tātou wa e le maunga o le li. O le fale foi o le atua o Iakopo. E a oao mai ei o ia ia te tātou i o nala. O wae alu atu le tula fono mai siono. O fionga foi e le li mai Jerusalem. E wha masino foi ia i nu e tele. E a aia te foi i nu mano losi e mamau. O na latu tu ia i lea o latu pelu e whaima o mea suoto sina. O latu tau foi e whaima polo te uvine.
e lesi atu foi le pelu le tasinu la tau te le toe au foi i taua a wao no uma e taitasi masavali i le ngoa latu o tua o i tatou foi tatou te sava vali le suafa lo tatou o li lo tatou o tua e fava vau lava o le pelu e fai mau a mea suoto sinu o le tau e fai ma polo te uvini. O tūlata le tonu afe tausanga, o lui ma musuia e le whaalinga le nei nei loa le perfeta o miko. I lato uma o fuato lato taimi, o fuato lato wola, o fuato lato meto tino, mo le fatu puina o le file mu, i le tele o tuli manu o le kolope. E mau pe ana o whapea lo tatu o tunu. Le asa whao mati. Na whai ai te talo mo le atunu le nei o Ukraine. O le pese na whatuina Robert Robinson, i le tausanga e tasi fitu lima watu. O whai ngoina, come thou found at every blessing. Na pe pese ai se tasi au lotu. I le sau ninga lea. Tarsi ai nei tangata poponga tia i Ukraine. O le atai natu tatu pokalan. Uina tatu le malmalama le ngana Ukraine. Ai tatu mafuta fatasi talo mo i lato. Talo taua, talo whamai, tala ia le peti elo tātou olo whiawhia. A le aso le nei, tātou mana tunatu e le tala le lei, o le aso le oli. Whai mai le apostolo Paulo e le kalesia i kalatia. Aua nei o mita se mea, tau lawa le sa tauro o tātou li o Jesu Keriso. Le alangi natu le kalesia e whakasai vai sala. Pese faseful. Au manatu i fonei.
le sa tauro o Keriso. Manuia lau whaafonga Samoa.
Ona fai tatou malolonga pupu. On tatou te liu me ilea mo le vaenga mun mule tatou po kala. Te fatalo fatu. Pa ia se tatu tunu e mesel pa ia le kalesia. Vaenga mun mule tatu po kalami. Wo foi na mai le soifua le tatu li moi tatu. O le so tatu fa manatu ina ai male oli oli. Lo na lofa wo foi na mai. Ai o le asa tatali. Mo so ta sao. Le pese se lau lima suma le fitu le fakasa. Fai mai, ave lo wola ia o ngā. Na whai ua le sauninga o le whaunga o whaife au, le whanotele luafe lua tasi malu, o le atai natu le tatu pokalami, e tali ei le fisili, o le aso ta sao, mo le keriso malana tala le lei.
A whenga I pēr tātou tunu puipuinga le whamai. Tu mau le tatalo ina ia malutia Samoa le Paulo ao lofa le tātou matai. Whai mai le perfeta i sei. E whai le atua le tangata e pēr le rafitanga ia wha. O le pese ono sulfito le whakasa. Yesue wa vea oe ma rafitanga ia wha. O le au sui natu le saipa kwaia. O le au whai pese wha upenga te whailan. Na tu whata sia le sunga le whawhenganga e ale tupu matau tia. E hau alo whatu ai le por kalameli nei. I whanau uma wa whaina lo latu soifua le COVID. Manuia lau whafonga Samoa. Yes,
Ina o tu lata sa toro ke riso. O lana wha malo i te au i ona so. I o tō matala matatalo. Ni maua mai o tō e whaso songa. O le hau penga le mo tātou o le tatalo. O le malosi mo le tātou wola i aso uma o le tatalo. Le a whai u le tātou pō kalami i le tatalo. Ai toi whaftai atu. I le matanga luenga o whainga whaiva, le usunga le lipule ma le paia le matanga luenga. Whaftai tele, i la o tō langolong sua, mo whai e on tui natu le ne pō kalami. O le pese o ta ua o le tatalo, ta prayer. Tātou te whanono manua e mo si o tātou o tunu. O mamoli atu lo whaanga mo i latu uma o lo ngā lulu e lea mo le pō. Pui pui ina le nei wha mai. Tanga luenga o au malu o le malo. Tanga luenga o whale mai. Le telo ma tanga luenga o lo ngā lulu e ma ngā lulu e pēr. E alo lo whatu le pōr kalame, ma le tatalo i le atua, i e malutia lo tō ola, au tō ngā lue mo Samoa. Mo le atu le ngā whaftai le kalesia, ma lo whaanga le paia le kalesia, a le a whai watu le tato pōr kalame le pese, o le tatalo, e usi natu, e le kolisi whawhai au i malu. So i fua, ma ia manuia si o tato o tunu. Jesus.